Helo, Hughes dwi, Swyddog Ymgysylltu Rygbi Grŵp Llandrillo Menai. So o ddydd i ddydd, fy swyddi ydy datblygu, cynyddu a gwella iechyd y lles myfyrwyr ar draws y grŵp. So nod fy swydd ydy ysbrydoli dysgwyr i gynnal a chadw ffordd iach o fyw. So drwy gynyddu a gwella cyfranogiad, da ni'n gallu hybu gwerthoedd, craidd, strategaeth lles sgynnon ni'n grŵp Llandrillo Menai. Dwi hefyd yn ffodus i gael arwain rhaglen llys gynhadlon actif sgynnon ni yn y coleg i feithrin arweinwyr y dyfodol drwy hyrwyddo pwysigrwydd iechyd y lles a chymeryd rhan mewn gweithgaredd corfforol. So bwriad y rhaglen ydy rhoi cyfle i ystod eang myfyrwyr o unrhyw faes rhaglen i allu gwirfoddoli a datblygu sgiliau i greu cyfleoedd cynhwysol a cymrywiol i gefnogi addysg y myfyriwr yn ystod ei amser yn y coleg. Felly mae'n teisiaf ar bob cyfle i hybu pwysigrwydd cadw'n heini ac yn iach mwyn sicrhau bod y corff a'r meddwl yn iach hefyd. Dwi yn meddwl bod gwneud gweithgaredd corfforol yn mynd i gael effaith positif a gwella iechyd meddwl. Dwi'n meddwl bod y ddau'n cyd-fynd, so os gen ti iechyd meddwl iach, corff iach, mae'n dwi'n i chdi'n berson lot gwell ar gyfer gwneud popeth arall da ni'n neud. Mae o'n cyd-fynd, so mae'n gysylltiedig efo'r 5 ffordd o les, a dwi'n meddwl bod o'n ffordd o fyw. So mae'n bwysig edrych ar ôl ac gwerthfawrogi'r corff da ni wedi gael, cos da ni mond yn cael un, a mae'n bwysig bod ni'n edrych ar ei ôl o, fatha da ni'n edrych ar ôl pawb arall. Ond pan dwi'n deud hynna, dwi ddim yn golygu bod chi'n gorfod mynd i'r gym bob dydd. Dwi'n dallt o pobl o bywyd prysur, mae'n anodd ffitio bob dim i mewn, ond mae hyn yn golygu allan newid y pethau bychan yn bywyd ni, sy'n bod ni'n gallu bod yn fwy actif drwy gerdded mwy yn ystod y dydd. So yn amlwg mae lot o'n ni'n gweithio adre ar hyn o bryd. Ella cymeryd y cyfle am sycinio i fynd am dro, cymryd camau fyny grisiau, lawr grisiau. So mae gwisgo Fitbit neu cadw cyfnod o camau ar eich ffôn yn hynod bwysig dwi'n meddwl, a hyd yn oed fwy pwysig yn gwneud yr amser i fynd i'r gampfa. A dwi'n meddwl bod yr newid meddylfryd o ti'n gorfod mynd i'r gym i allu fod yn fit ag actif, mae'n mynd ar ci am dro neu defnyddio'r grisiau yn lle'r lift yn gwaith yn yr un mor bwysig i fi lle. A pan da ni yn symud a da ni'n actif, mae o'n golygu bod y corff yn rhyddhau endorphins positif sy'n gwneud ni deimlo lot gwell a hapusach. O ddydd i ddydd, gyda ni fwy o egni, da ni'n teimlo lot fwy hapus, da ni'n cysgu'n well, da ni'n gallu delio efo straen y pryder, so da ni'n teimlo'r pwysau gyn gymaint, da ni'n gwella hynna'n hyder, bod ni'n gallu lleihau y risg o deimlo isel, a hefyd bod ni'n cael cyswllt efo pobl eraill, a dwi'n meddwl bod o'n hynod bwysig i ni fod yn yr un amgylchedd a pobl efo'r un meddylfryd yn ni, so bod ni'n gallu annog yn gilydd i gario ymlaen a cefnogi yn gilydd. Felly dwi yn meddwl bod iechyd meddwl a corfforol yn gweithio fel un, a bod ni angen edrych ar ôl yn corff fel i ni sicrhau bod ni yn gallu cadw'n positif. A'i drino, fatha sa'ch chi'n offi cael eich trin. Felly dwi'n credu bod gweithgaredd allan yna i bob un person, jyst bod chi angen ffendio fo. Mae yna chwaraeon neu gweithgaredd i bob un o'n ni. I fi yn bersonol, dwi'n hoffi dianc i'r mynyddoedd, gwneud bach o fynydda, a hefyd chwarae rygbi. Cos dwi'n licio cael cyfuniad o allu wneud gweithgaredd ben fy hun, so bach o amser allan pan dwi'n dianc allan i'r mynyddoedd, ond hefyd dwi'n licio gweithio fel tîm a gallu siarad a cael sgwrs, really, a chymdeithasu efo eraill, felly rygbi oedd y chwaraeon i fi. Felly cadwch yn saff a byddwch yn actif.